Dungthluntu 12 lakah Thomas hi danglam ce, danglam hleice em em a si ti kan thei. A hmin pakhat cu Didymus ti a si. Didymus ti cu Greek ṭong a si, phir tinak a si. Phir, anih hi phir an si tinak. A danglam hleicetnak cu Johan bung 14 ah Bawi Jesuh in, "Kei cu ka feh, kei a rei hlanah in hmu nawn lo mai ding, nan thei maw?" ti. Midang an ṭong lo, kaa khat hman an ṭong lo ah Thomas in, "Na fehnak ding in sim awla khui lam sawn a pan si. Cui lamzin ah kan lo hawl leh theinak dingah khui tawk sawn kan zawh ke," a ti. Cui lamzin cu maw, keimah hi thutak le nunnak le lamzin ka si uh. Nangmah na feh ding dah kan lo hawl le khui tawk kan lo hawl ding ti, keimah in hawl ah tinak a si. A cumi pannak si cu keimah hi ka si a ti. Mak tak ho ka Jesuh ṭong hi, hiti van ruah cun mi a ṭong tla bang cu. Keimah in hawl le keimah in hawl ah. Keimah pannak si cu keimah a zinpi ka si a ti cu maw? Mak tak ho ko. He, Thomas. Bawipa Jesuh a tho sal ih a dungthluntu pawl hnenah a phuang aw. A rualpi ah pawl duh lo. Siaro a tlun ah a rualpi lakah um duh lo ih amah lawng pel rawl a hmang, rawl a hmang, tlan a hmang, len a hmang. Nupi tel lo ih len nuam ti tuk hi ṭihnung tak si. Pasal lo ih ngam thei tuk khal ṭihnung. Kha le kha luar um. Kha hi tawkah a rualpi lakah a um duh lo ruangah a rualpi pawl in Jesuh kan hmu an ti hmanah a awih lo lai. Khai tlun kha ka rak siar ṭheu nan tu cabu ka vun ngan in a sung ta Pathian Thlarau in in khawhter ngah vivo ka hmuh ngah ka lung ka diriam taktak. Johan bung 20 cang 19nak kan zoh si le maw? Jesuh cu dungthluntu pawl hnenah a vung feh ih a thawhsal hnuah, cule Thomas rak um lo. A pakhatnak ah dungthluntu pawl hnenah zaangfahten cawng uh, nan hnenah daihnak um ko seh. Nan hnenah daihnak um ko seh. Tiah a ti. Tiah a ti. Ziangah si nan hnenah daihnak um ko seh a ti, ti le an buai tuk. Ziangah siangpahrang a ṭuan ding Messiah a si tiin Jesuh an thlun, an thlun ih Rom ralkap in Calvary ah an khen that. An nei dong tuk. Peter rori ziang a ti. Kei kan Bawipa le thi zo si ka le dia nga ka hawl sal men ding. Laizau lam sala nga hawl sal men pek a ti. Nangmah upa bik hman na feh awk ah kan lo thlun ṭheh pei cu an ti. An zaten nga hawl ding an ti, an tlan tluk. Cu betbet ah a tho sal nain a ruak thlan ah um lo ti an thei betbet. An fir. Judah hruaitu pawl in Rom ralkap nawhthuan pek ih an fir hmang tin an ruat ih thinphang, thinnau, awlokchong em em ih an um lai fangah an hnen hung thei, nan hnenah daihnak um ko seh ti. Hallelujah. Bawipa hi tu nasa kan ngai bangin Bawipa ih aw hi kan hnangamnak. Bawipa in hnangam tein um uh maw? Nan hnenah daihnak thleng seh a ti hi lungphang hrangah an hnangamnak a si. Bawipa ih aw kan nun ah thleng cingcing sehla, Bawipa in biak cingcing, kan nun ih thusim cingcing in duh nan caan kan pe ṭheu lo. Caan kan pe ṭheu lo. Zanlai ta Jeremiah ṭah hla bung 2 cang 19, tho awla Bawipa ko aw, kawtlai ah tla, van tla phar awla, timsan lai mitthli thawn Bawipa ko aw, a ti. Thlacam kan zehur hi thluasuah tam zet ngah nung na cam lemlam kan duh cu kan hrokhrawl. Cuvek ngah lo pi, nun kan neihnak dingah kan thlacam a ṭul lo. Rundamnak thuthang ṭha kan ngai, thlarau zarah kan co. Nun kan nei thlacam deuh deuh kan ṭul. Nui pum sung in suah na rawi a ṭul lo. Bar tum khal awla ngaihnak um lo. Na suah ni ti deuh deuh ṭul. Kan pianthar hnu Pathian ngai deuh deuh kan ṭul. Pianthar men kan duh tawk hi hman tak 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 kan suak lo hi. Samuel in rak ruah ṭheu. India ram ih Bible ṭawng MTh kum 7 ka zir hnakin MTh ka ṭhen kum 2 ṭawng sa ka ṭuan, ka lih lai, ka lih lai mi kau. Kan pianthar hnu in si maw? Tam deuh deuh Pathian thu kan zir deuh deuh. Thomas in a sunmi pakhatnak cu nan hnenah daihnak um seh timi a co lo. A co lo ruangah rualpi hnangam ten Bawipa an hmuh hnuah a tawivak rero ih beidong awlok suak in Jesuh van a kai hnu khalah a rualpi thuthang ṭha sim ih khawsia an dawi vut vang ah amah lawng Jerusalem ah paya in a ṭuan tlo.